Friðrik, þú lítur að vera ansi sáttur til þetta tap. Mjög sáttur, sérstaklega alltaf bara við spilamennskuna. Það eitt að tapa og annað að tapa með engri reisn í rauninni og bara ekki góðri spilamennsku og við vorum bara rosalega flatir í dag og bara vorum eins og áhorfendur. Það verður að segjast eins og vel. 88 stig sem við fáum okkur eftir þrjá leikhluta, er það ekki svona helsti munurinn á liðanum? Jú, varnarleikurinn hjá okkur í dag var skelfilegur og hérna, hann kom kannski í kjölfærið á smá svona á köflum í fyrirháleik og í upphæfuleik styrleika í sókninni. Þannig að þeir svona grip okkur svolítið í bólinu í hraðaupphlaupum. Þeir voru að skora talsvert á svona seinna tempói, voru að fá mikið af þristum. Þetta náttúrulega er þeirra styrkur, hafa verið mjög góður í þessu. Og við fórum nú flatt gegn þeim í upphafi móti sem við í fyrra hér, bara fyrir árið síðan, akkurat í október. Og hérna, síðan náðum við svona að þrengja hlutina og þetta ræðnar og verða betri, en við vorum einhvern veginn ekki góður í dag bara, hreinlega. Eins og þú talar leikið fyrir árið síðan, þá sagður ég akkurat við mig eftir frekar vont tap hér. Við verðum mikið betri og þið enduð hérna í rosalegum leik undanúrslitum. Er það það sem að fer að gerast um aftur? Sko, ég get ekki sagt því sem er kristalkúlu og ég geti sagt nákvæmlega sama. Ég get allavega lofa því að við verðum betri. Það alveg hreint mál og hérna og við ætlum að blanda okkur í þessa baráttu alveg klárlega og ég tel að við höfum burði til þess. Við þurfum bara smá tíma og hérna, en við þurfum hins vegar að brettu bermar. Það hjálpar okkur ekkert hvað við gerðum þegar leið á tímabilið fyrra og það hjálpar okkur ekkert að vera nánast komir í loka úrslitin í fyrra ef að menn vinna ekki í raunni þá vinnu sem við gerðum í fyrra. Það þarf að gerast aftur og hérna og við þurfum einhvern veginn að bara vakna við þetta og vonandi var þetta bara kjaftsök í dag sem að menn vakna af.